PDAM Tirta Berkah Pandeglang melakukan uji coba produksi air baku dari sumber mata air Cikoromoy pada tahun 2003 hingga sekarang dengan menggunakan pipa PVC berdiameter 14 in sepanjang kurang lebih 13.200 meter atau 13 km lebih. Dengan kurun waktu 14 tahun sejak uji coba produksi, pipa-pipa utama PDAM sepanjang 13 km ini sudah mengalami berbagai kerusakan, baik oleh faktor usia pipa maupun hal-hal teknis yang mengakibatkan sering terjadinya kebocoran-kebocoran di sepanjang jalan sehingga mengakibatkan suplai air kepada pelanggan menjadi terhambat. Berbagai upaya perbaikan terus dilakukan PDAM terhadap pipa-pipa PVC yang kerap alami kebocoran dengan menggantinya menggunakan pipa steel. Namun mahalnya pipa steel untuk mengganti pipa PVC memaksa PDAM hanya mampu melakukan perbaikan secara parsial di beberapa titik yang paling parah. Dikatakan Kabag Perencanaan PDAM Tirta Berkah Pandeglang, setidaknya PDAM butuh 6 miliar rupiah untuk mengganti pipa PVC yang saat ini banyak mengalami kerusakan, diganti dengan menggunakan pipa steel. Tentunya kami mengharapkan agar rencana rehab itu segera dilaksanakan. Perlu disampaikan juga, kami ini kesulitan sekali untuk melayani khusus pelanggan Cikoromoy, karena ini bertahannya pipa yang ada itu paling antara 1 bulan. 1 bulan itu udah pasti ada kebocoran. Dan tadi juga kita lihat sepanjang jalan itu ada tidak kurang dari 6-7 titik yang bocor. Tapi kami bukan dibiarkan, sengaja itu kami menunggu kecuali kalau udah fatal baru kita perbaiki. Karena kalau sering mati Pak, ini kesulitan kami ketika mau normalnya ini yang susah. Sampai 5-6 hari, kasihan pelanggan yang teriak-teriak. Kecuali sampai fatal, itu barulah kita perbaiki. Baru ada action. Dengan demikian kami mengharapkan kepada pemerintah daerah, kepada mungkin pimpinan kami, dengan apa yang telah direncanakan minta secepatnya direhab. Demikian juga kepada para pelanggan, kami juga, termasuk calon pelanggan juga, kami mohon maaf apabila pelayanannya tidak nyaman dan mudah-mudahan ke depan itu akan lebih baik. Juga kepada si calon pelanggan, kami juga mohon maaf tidak bisa melayani karena keterbatasan daripada kapasitas air yang ada. Upaya pergantian pipa PVC dengan pipa steel merupakan langkah yang harus diupayakan secepatnya, karena untuk menjaga kualitas pelayanan dan juga sedikit bisa menambah jumlah pelanggan. Kita atur gitu Pak.